Mar hite guarni debata ama dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dot guarni todi parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga patar hanguluani jalan nunga huida hami jalan nunga hati dokon hami dot hobaraton hami Tuhamu hanguluan na saliling nililing na di lambung ni amai hian jalan nong pator nang patar di hami. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale debata ama na di bonwa gijang, puji-pujian hasangapon dot hamulateon husobawon hami tuho, marningot silehon-lehon mi nabalgai tu hami jolma na di pardonglanon. Ima anakmu Yesus Kristus na sinurumi sian banua gijang ala ni hami. Gabe nadangol do ibana jalan apogos pola tubuh ibana di bara ni Bethlehem asa mamora hami. Saya rajai jala tugu-tugu hami mar hite-hite tondim asalam huida hami godang ni holong ni roham na pinatar ni anak mi. Amen. Hudul mahamu. Tangihon hamu mapatik ni debata di minggu pesta Natal padohonon imana tersurat di Efesus bindu 4 ayat 24. Jala solukon hamu majolma nai baru nati nopa sumantu debata di bagasan hati goran dohot hapolinan na marasitongan atong rapangi dugogo meta siat tuhatai ale Tuhan debata saya pagugoi mahami mangulahon na hombar tu patikni. Amen. Tatopo tima dosata diadaupan ni debata martangi yang mahita ale Tuhan debata amanami na di bonwa gijang pardenggan basa doho jalaro di saleleng-leleng na doasi ni roham
Narodo hami tujolong mantopi dosami. Akan ulai marhite pangarasen nami di patikmu. Hodo ale Jesus hatai naong gabi jolma jalamian di tonga-tonga ni hajolmaon. Asa tutu hami mangulu di bagasan hatam. Alai dang dope sikop hami mangulu di bagasan hatami. Sipata dope hami mangalo hatam. Molo aka no hal mohon hami dang hobar tu hatami. Ale Tuhan pargogoi mahami asa hubayan hami hatami gabe sulu-sulu di hami jala hati uron di dalam nami. Tatap mahami marhite-hite asini roham jala sesama dosa nami saluhutna ala ni pakop-kop ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu asisa ni dosata. Satokin doh tadi konho alai papungu-punguku maho muse marhite-hite aka asini roha godang. Tagan di parpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin marodopokko alai marhite-hite denggan bahasa saleleng-leleng na asyaku ho nina Jahoba si palwaho hasangapon ma di debata na digicang. Amin. Hata ni debata turpuk ni hari mingguon iman atar surat di Yesaya bidu 52 ayat pitu rodet 10. Lehet nai di atas ni aka dolok aka napat ni parbarita nauli na patu begehon hadameon na mamaritahon barita nauli na patu begehon hatuaon na mandok tu Sion debatam do bangkit raja. Suara ni jolma parhalmu aka dipangiar be suarana rap marolopolop ay adop bohi be di idana sida molo mula Jahoba tu Sion. Pangiar ma suaramuna rap marolop-olop mahamu ale aka pasi-pasi ni Jerusalem ay nunga marpangulahi rohani Jahoba mida bangsona nunga dipalua Jerusalem. Nunga pola di patol-tol Jahoba tanganna nabadiai di adopan ni saluhut bangso parbegu. Jadi saluhut ujung ni tanoon marnida hatuaon ni debatata. Ima sahatna martua doa kana tu mangihon hata ni debata jala naum peopsa. Amin.
partidakon maha porseotai songon hina tindakon ni dongata sa porseon di sandok pertibion rap mahita mandok. Au porsea Ido ama pergogo na suatu dosa, natu mapalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhan isi Maria, na gabi-gabian sianton di perbadia, na pelonton ido tuhata, na tumor na benrin, di panguman isi latus, na mate tarpajol lebana di hau pinor silang, na tua tu bano turu dintanon, na mulak mangulu di hari patuluhon, na mana itu surgo, lahundul tu siamun ni bata Jehovah, amanai pergogo na suatu dosani, disimai bana pamimalak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu do na mate, au persea do di perbadia, jala adong sadahuria na badia, rian ni halak Kristen akan na badia, do dia sesani dosa, do dia tai na mandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak na mate, do dia hangoluan na sora sudah. Amin. Horas madita saluhut na amanginang ala hangat dope suasana Natal. Sahat ma selamat hari Natal nami tu hita saluhut na amanginang. Na dibagas joron itu hata dohot na dibagas tabe mengikuti parminggota dibagas sadarion minggu terakhir di tahun 2020 sada. Tapai hut-hutma amanginang titing namasa di huriata di bagasan minggon minggu pesta Natal paduahon tanggal 26 Desember 2020 sada. Tema ni minggu ta sadarion ima gabe daging ma hatai titing parjolo, papungu pelean tujolo. Sadarion Minggu 26 Desember tahun 2021 20 sada dung sidung jamita papungu pelean tujolo dohita bahen haporluan radio bona pasogit. Titing paduahon sermon guru sekolah minggu di Patupa di hari Kamis tanggal 30 Desember 2020 sada mulai pukul 20 waktu Indonesia Barat. Ima nani uluhon ni amang evangelis Insinyur Wilfred Manurung MM melalui aplikasi JOM. Titing patoluhon ibadah Natal gabungan remaja NHKBP dohot kebaktian sore. Sadarion Minggu 26 Desember 2020 sada di Patupa di Huriata do ibadah Natal gabungan remaja NHKBP dohot kebaktian sore. Dimulai sian pukul 15.30 WIB dohot tema cinta kasih Kristus yang menggerakkan persaudaraan. Natar surat di Sada Petrus sada ayat 22 dohot secara live streaming. Titing paopaton pertanyaan ujung tahun. Pertanyaan pukul 00 WIB tahun baru di hari Jumat tanggal 31 Desember 2020 sada masuk pukul 10 WIB.
Hulang hami amanginang asata kastai pehutihut. Pertangyangan pukul 00 WIB toho pergantian tahun baru ima di hari Jumat tanggal 31 Desember 2021 masuk pukul 10 WIB manang jam 6 botari. Marpungu mahita di gereja tahun ima patupahon pertangyangan ujung tahun laho makamulia tehon pasu-pasu naung tajalo di bagasan satahun bolon di tahun 2020 sada on. Bagian B, acara tahun baru keluarga pukul 00 waktu Indonesia bagian Barat. Nunga di Parade Huriata acara tahun baru keluarga pukul 00 WIB pergantian tahun di Inganat Tabe. Tabuat bemai amang inang asaboi tapotokopi sesuai manang hobar tu kebutuhan ni keluarga Tabe. Sudah mahita patupahon pertangyangan pergantian tahun ini toho di pukul 00 waktu Indonesia bagian Barat. Molo tapatupa papungu pilihan di acara tai amanginang, tapasahat ma tu huriata, boy melalui situ abajar, boy langsung transfer tu rekening ni huriata nongadong di warta manang di warta elektronik nong dibagihon di grup Banjar Tabe masing-masing. Bagian terakhir C, di hari Sabtu sada Januari 2020 sada Januari 2020 sada masuk pukul 10 WIB manogot tapatu pada parminggon amanginang ima pukul 10 WIB di gereja tahun patupa otta do pertangyangan tahun baru maka mulia tehon boy hita taripar tu tahun 2022 na barui. Saya di pasu-pasu tu hatta mahita amanginang sudah ruas ni huriat tahun nadong di bagas joran itu hatta sadarion di minggu manogoton dohot na di bagas tabe. Ima amanginang titing buah-buah na boyu pasatami tu tonga-tonga tabe di bagasan tikion na sopola hujahok kami nunga adong di tapi ihut di warta jemaat nadong tangata dohot nadong warta elektronik di Wea Banjar Tabe masing-masing. Tuhan menama masuk kita lawan mengalewati tahun 2021 masuk tu tahun na baru tahun 2022. Horas. Da puji matu hata, mari tu nomor 50 sada ayat sada, huta pungu peliata sada A dot sada B. Maranatha,
dameni debatana sumurung sian saluhutna roha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan hidebata jamita dihita di minggu sedarion pesta Natal na paduahon tersurat di Yohanes sada ayat 14 satu ayat 10 sonom mariro disi gabe daging mahatai jala maringat di tonga-tongani hitaon jadi huida hamima hasangapon na ima hasangapon ni anak sasada nasiana mai gok asini roha dohot hasit tongan di hati dakot si Yohanes doibana anin nama oddo ibana nahudohina rosya pudiku jumolo do ibana rong asa au ai parjulu yaddo ibana asian hamoraon naro saluhut hita majalo ima asini roha naso marna motok ai marhitesian si Musa do dileonanggo patihi alai hinorhon ni Yesus Kristus do majadi asini roha dohot hasitongan dang dungarong na marnida debata anak nasa sadai na diapuan nyamai ibana do mamarita hocca imasahatna hamunaka dongan saporsiaon selamat Natal lemak dihita sudi somala di hari Natal haronggo bagi-bagi hadiah haronggo tukar-tukar kado alanggo ihuriattara da ngapala somal alai di beberapa negara termasuk negara-negara di Timur Tengah macai rikodo na tukar karui nama bagi-bagi hadiah di nasida sipata mulu binereng kana masa di Timur Tengah uluru songkok roha mulu binuka YouTube ayanggo berita tu hitaon suinama tazomma silum do Kristen di Palestina ale buka hamu mah YouTube rakmar Natal silum do Kristen mar Natal nasida ibayan silumido nang pohon Natal ijebuna. Jala berbagi-bagi hadiah. Masih leonan hadiah donesida. Jadi luar biasa do. Damena berengon. Jadi engkau Natal nunga pesta sukacita di nasida.
pestalas ni roha. Jadi hati dakon nasida, tidak ada pohon yang lebih indah dari pohon Natal. Saya tertarik ke nasida. Jadi hubereng muse, saya ringkas tahu mereng YouTube on weng di Australia. Aronggos ada 2 keluarga di sini, keluarga ni silum. Rodat danak ngamadok, ikut banot taro pohon Natal ijabutin. Ipaksa danak ngai ikut mabay pohon Natal ijabune. Ibain nasida. Alay tutu irok nasida. Sukacita Natal. Tidak ada lagi suasana yang paling bahagia selain hari Natal. Namun kami tidak percaya Yesus Tuhan. Irok nasida jadi. Anggo sukacita Natali, isalo nasida ro. Iro, jala mulut tabereng, hubereng mah di Haifa, di Utupi, bah, luar biasa. Dalani sudah holan hiasan-hiasan Natal. Haifa kan ibu kota Israel nih, naik. Nah pasti dan gumodang di si Kristen. Alai sukacita Natali jelas do teri di sana. Pohon Natal lah tiba-tiba do di dua pesong di dua bere. Bahasa Arab pe silub di mana lai merlagu Natal di mana. Ima nasida saling bagi hadiah bersuka cita pada waktu Natal redangnya percaya Yesus. Saya buru pesong ini jalaud dosi jaga otak sasitonga enak kita pe buru Ternina bobo dengan sukacita Natal, dengan hiasan-hiasan Natal, dengan segala bentuk-bentuk acara Natal yang menunjukkan suatu sukacita yang luar biasa. Alai pertanyaan, tohoro ijahalo hamu Yesus? Itu pertanyaan. Atau harus kasih tonga hadiah yang terbesar di Natal. Aro kado na lebih agung di Natal. Hadiah siap benuagi janggo. Itu. Hadiah sian debatado. Amai dirinya sendiri. Narotu portubion. Imana indok ni ayat to. Gabi daging. Dewata gabi daging. Idon dok nga. Gabi daging mahatai. Hatai dewata. Firman itu menjadi manusia nina di hata Indonesia. Sebetulnya terjemahannya lebih pas do hata batahi daging.
manusia umu bedang apa tadi dia rupi di si kehinaan ni manusia. Alang gue di daging dari dah. Bolo hata Yunani di dok kai hologos sars again itu. Sars again itu sars ma hata Yunani ni dagingo. Imana patuduhon haleaon ni jolma. Abu ama daging. Gobaran ni daging na igaris na yairi na onan. Itu. Emma patuduhon kerendahan manusia. Gak beda daging gimana? Beda daging. Sebenarnya gicang gak beda daging. Nah, dari Yesus Kristus. Odo hadiah. Odo na balga. Jala odo naik koci jalon di Natalong, di kelahiran. Allah yang menjadi manusia itu manang debatana gabe daging hido odo si jalota odo na marga odo na lumubis at jaluhut na hiasan narong di Portibion. Gabi daging mahatai. Allah menjadi manusia. Jala mian ditongani hitaon mian. Ditongani hitaon. Dia berada di tengah-tengah manusia. Jadi sudah boy mamereng. Sudah boy mamereng dengan mata kepala sendiri. Dakola mata partodion, ala dengan mata kepala sendiri. Allah menjadi manusia dalam Yesus Kristus dan semua mata bisa menyaksikan. Jadi boy rengot debata. Roy bana gabi daging asaboy di bereng jolomai debata. Aidang na murai di jalo. Jangan-jangan kita beraktar jalo kita. Saya buat kamu tersungkut Yahudi, tersungkut halak Yunani. Firman menjadi Allah. Allah menjadi daging. Tak tohon. Inalak Yahudi. Tuk soboy berengok hatani debata. Dang boy berengon. Hatani debata punya kekuatan mencipta. Ya. Hatani debata punya kuasa kreatif, dinamis, ya. Hatani debatana mengatur Portibion, iya. Ala yang kau tungga bedaging, daktar jalo hami. Itulah alat Yahudi dia. Tak toh. So niru alat Yunani. Nama ngaliai namo. Nama ngaliai debatana mo. Daging, gabi nalea ibana. Tak terjalosa. Tak kuat tu bahamu terjalohamu dui. Gabi terjalohamu do. Begitu sulit. Alani do.
marnatal jolma. Bersuka cita. Lain selalu pertanyaan. Terjalo saro debata naga bejolmai. Dina tubuh Kristusi di Betlehem. Terjalo saro debata naga bejolma. Itu subuh itu berenggot debata. Habe yang gorison. Kebida gimana? Asa boy tidak. Jolmai. Asa boy tidak. Alay nagabe daging iro ibana. Gabi boy ma. Diberek portibion. Songo dia rongolu na disurgoi. Ayo na binuan ni bana. Songo dia rohamu yaon na disurgoi. Iro na binuan ni bana. Iro na dibuan ni bana. Asa dibereng jolmai. Asa ihat boy di tiru. Songo dia ibana. Songo dia ngolu na disurgoi. Jadi dang behola bayang-bayangan debata. Dang behola pikir-pikiran. Alai mamereng Yesus, mamereng debata. Melihat Yesus, melihat Allah. Ini. Allah ni gebiarong masih tiruon di hita. Arong contoh kehidupan yang dikehendaki Tuhan. Boy mahita maniru siat Yesus dia do ngolu nani halo mohon ni debata. Jadi kolan angan-angan. Alai bereng ma Yesusi. Botomu ma songo dia do ngolu. Nani halo mohon ni debata ikut kangudu honomu. Ima. Na parjolo kerendahan hati. Serek mi roha. Sedebataron. Na ibuat Yesus do tubur tibion. Kerendahan hati on. Anggo jolma nasobonggo. Saya mulai siadam. Saya naing gabi debataro jolma. Ido siadam, ido dosana. Asa unang dos doho gabi. Debatai ban naso di luas. Panganomu perbuini. Hawi. Sobongo. Alai roh Yesus. Patuduhon serek mi roha. Nasangak boy bana, ide batari bana nasangak boy bana. Alai ulu ibana gabi daging. Ima serek mirohana. Bahkan gabi hatuban. Gabi zolma. Nadus. Doh hita. Serek miroha imag ngulu nasya benwa gijang sitiruon ni hita zolma. Aitung dihagigihod debataro gijang miroha. Kesombongan. Jadi koroi bana patuduhon. Zolma ikut congorod do. Nah kuhalo mohon. Ulahum mau. Itu ibana tidak kun ibana. Hasangapon ni debataro di Yesusi alai serek borohana. Gabi jolum maru ibana.
Natuare nga patorak peditei. Gabe sederhana nguluna. Kesederhana duetong. Dak tubuh di istana ibana, lai tubuh di barani minahan. Asa sude jolma nalea ni nalea boy mar mereng ibana. Ai nalea ni nalea ro iya hai, aro guarra permahani. Nah orang-orang terpinggirkan dui. Alai boy yakana sangap, ai orang maju siak kana pisteri. Jadi sude. Jadi kau di dalam kerendahan do, asa boy sude. Marsaur do ibana. Jadi gaya hidup sederhana dan rendah hati adalah gaya hidup Yesus Kristus. Odonani halo mohon ni debata. Irona pinatuduhon ni Yesus ikok kangoluhonota. Iro sitiruota sada. Jaya odong ngolu na ipatuduh Yesus sepanjang hidup di Portibion. Kerendahan dan kesederhanaan hidup. Napa dua hon ngolu na marguna di debata. Marguna di dongat joloma. Roy bana sian banwa gijang. Ibuan hamoraun ni banwa gijangi. Hamoraun ni debata sure. Jupang di Yesus Kristus. Hapistaran ni debata Yesus Kristus. Habisuhon ni debata di Yesus Kristus. Sude pangalahon ni debata di Yesus Kristus. Hamoraun nai sude ibuan ibana. Dangarong na di debata suarong di Yesus. Alai imana iha tidak kondison. Lau tu dia hamoraun naon. Lau tu dia on. Dang lau tu dirina. Lau tu jolomaro, lau tu hitaro. Ai dibagi-bagi honibana ro hamoraonon. Tu sudah joloma. Ai dang marnamotok asini rohana. Ido. Jai hamoraon nei di pasa ibana, di bagasan asini roha, tu sadok jolma manusia. Ibana roha nguluan saliling-ngililingnya. Ido di rokot si Johannes di son. Asa butulah ibana na perjulu sianao ay ngarok kian ibana lapatan nandok nga. Anggo ibana kehidupan kekal lo sebetulnya ngoluna. Di ngoluna na songoni kekal lah. Tetap ibana marasini roha. Tetap marguna ngolunei. Ngolu na songoni may pangiro siya jolmaon. Ya gajang umurta ikom marguna manian tu jolmai. Manang nasa dia gajak pe umurta ngolu na marguna maun niat tu jolmai. Unang manian marnamoto asini roha ro siya dirita. Molo dunggo nok tajalo asini rohai sian di bata. Dang buyat tong. Atajalo asini rohani di bata, lai saya tahu homol holat dihita. Holat di dirita sendiri. Ido napa dua hot siti ruo cewana. Ikom marguna ngolui. Marguna hamoraun na nileon ni debata. Tuhita. Marguna di debata apa yang marguna naktu dongata jolma.
Iro sarong makna kehidupan ta. Anggo hola didirita roh hita mamora, hola didirita hita bistar, hola didirita hita sangap. Dangaung guna ni. Dohono ma baihoroi alak mai. Iro. Al tubi mai na halak batak. Daung guna ni. Yesus dibuat kamu raun ni debata marguna iba ini mana mangaleo nasini roa tu sude colma nari purtibio jadi kita be unang mamarna motok marasini roha narong di hita ikkobenot tarui marasini roha tu sude dongata joloma. Unak pola sa ilomoro hatta gabis yasian. Alay marang ola ni dia benailian ni debatatu kita. Hamorao na nilian debatatu kita. Tapakke mai tudongata joloma. Ngilian ibana ma ngulu nai baru. Ngulunay baru do na binuan naon. Dia mangulunay baron. Anggo tikki si Musa mangulaho patik iro na utama. Iro keselamatan. Iro tikki si Musa. Alay roh Yesus dang bay. Perlu do patik. Perlu do patik kamang. Perlu do aturan. Alay ngobe keselamatan ta, dak selamat kita bangun nyo, nakpe perlu lau mangatur ngulut tahun, perlu lau yatur nguluta. Ay arong go suku coni na julu, ay perlu pe bayan aturan peraturan ni HKBP, ima suku ni. Perlu pe arok patik i HKBP. Kan nggak mengulu kita di asini rohain na. Perlu puasa. Dak sikok bope ngulu nama rasini rohai tahan nguluhon. Ala dak sikop perlu dope kita dia diatur. Ido. Mulu sikop memang dak perluon. Dak perluon. Dak sikok pope holongi rohai di hita. Jadi arong ma perubahan. Ikon arong go perubahan di namar Natal. Perubahan sian na ni gonggoman ni patik, gabi ni gonggoman ni asini roha. Doho hasit tongan. Jadi ngulu na ni gonggoman ni asini roha, do hasit tongan do, ngulu na binuan ni Jesusi. Sudah boy mamereng. Ay gabi jolma ro, ibana. Jadi boy tirot ta siya ibana. Boy berengot ta siya Jesus. Iru banda gabi, dagi gimana? Asa boy ro ta bereng, sungguh dia do ngulu na marasini roha. Mengulu dohot diha hasit tongan. Ayalana sosit tonggong nguluta saya digohi biar hita. Bahasa ay gurang gabus. Gabusong gurak mabiar. Berek kamu ma. Aka hempotai. Gurang gabus. Gurak kalak mabiar marvaksin. Ala irok mulu marvaksin. Gurang ana pak corona sahid do dia. Gami mabiar gabus. Na gurangan gabus di sini. Jadang mangulu di hasit tongan jolmei. Anggo halat na mangulu di hasit tongan dangarong gabus. Dari dangarong nama bam mabiar jolmei. Iro. Buiro hala, iba biar-biar rotu gereja.
Waru tu gereja. Sudah dahulu dirim. Ulu akka nasong kita udah balau tu gereja. Arung kau soni salamu. Ulu dan tu kapo ilang gatanin. Kau soni. Mebir jol mairo. Dulu memang gabi mebir jol masuk tu gereja bulu gajang hubungannya dulu. Akka bawa. Arana saya pitur diuhumi akka per minggu ini. Jadi ikem bangulu di hasil tongat do hita asa dau hita siap biar. Itu. Jala hasil tonganon dan boyok kolad di pamangan. Ibatu Yesus do hasil tongani ikon ulah honoton. Ibana auro hasil tongani. Jerak pola do jahita mendefinisikan begini hasil tongan. Tabereng ma Yesus ibana roh hasil tongan. Dati rumah ibana. Duina perpudi di son siti rota di naung gabe daging ibana nabui berengota. Ima parsisol hotot tu debata. Maca hisol hot dotong Yesus tu debata. Bahkan ibana do, ibana sendiri do debata. Maca hisol hot. Dan arong nasumol hot tu debata soholat Yesus. Alani dan ngarong naboy mabuan jolma tu debata mabuat debata tu jolma soholat Yesus. Ala solhok dari mana? Ala solhok na jok di son holong ngidebata holong tu anak sesada. Holong tu anak sesada. Anak tunggal. Atatu si buaro maka holongi anak sesada. Holat tu sido holongi. Itu. Dangar punasing. Ima holong na tu Yesus. Jadi tadi parsisol hoton nai. Dungi roi bana. Sedia sian apuan atau Indonesia ini pangkuan, sian pangkuan ipangku bolo seseorang yang dipangku tentu alani solhok naruate isi mana ulu memangku mengabing mangapu kata batak bah natoras dot anaknya Ima Yesus. Amai yabing Yesus diapu. Itu maksudnya diapu. Dipangku dia. Itu. Bah, mungkin suami mungkin memangku istrinya, ade. Itu halak batak ulu doi. Halai. Itu kan kemungkinan lah. Pacar laki-laki memangku pacarnya perempuan. Artinya hanya orang yang sangat dekat ini. Alani asabu hita solhot tu debata ikut solhot mahita tuje Yesus. Molorangi dangarong dalanna hita boy solhot tu Yesus. Tu debata. Dangarong nabui mamereng debata manangise. Innai son. Sudiro maperhatutui. Alai Yesus. Ibana do naro sian apuan ni amai. Ibana do nabui mabaik kita solhot tu debata. Ibana do nabui mabuat kita tu apuan ni amai. Daun nasi.
Dargaro parsisol hoton, argaro di hitai. Bargaro in narwakwi halak batak parsisol hoton dah. Terbukti loh. Mulu baju pak kita gereja marga awang, marga sehan. Hawi masih adu, torsol hot do pakai lalan. Isya dia, isya juara orang. Bah, apalah hita robe, bukan? Hido. Ngasol hot naking, lepsol hot. Arong dalan, mabacol hot. Hido. Aho, marga ho. Marga Nabi itu buduk, dang bah, hawa marga sehat do. Ulu. Alaya ronggo buru Nabi itu pulu. Akakuin naibana. Bah, setia. Bada, bari bani inokumai irotong. Argaro parsisol hoto di hitada. Argaro. Jala si agautaro parsisol hoto non. Asa terus terpelihara. Odnasi ajar honot taruh tuak kada dana parsisol hoto non. Alai songonima tabereng. Saya talului lo dalan berhubungan. Dalam pertalian mabacol hot turongata. Bahkan aronggo nama bain tarobona macoba makai teito satu taroboni Yesus asa solho ibana. Hape dak pola songoni akamang. Dak pola manomu susunat tarobo daong. Daong. Jalo hamu Yesusi. Solhot tamu tu debata. Itu. Solhot tamu tu debata. Bolo solhot kita tu debata. Nak turongatta jol mape solhot mahita. Gabi pa solhot idot tong. Alarong na pa solhot tok kita. Parsi solhot ta tu debata ro mabak kita lap solhot nang di gerejaon. Gabi arong maparsaurat dari gerejaon lintas marga. Dak pola lani margaku solhot doa tu marga panggabian, solhot tu marga sitorus, solhot tu akka marga nasing. Narong di son. Ala ngai pas solhot Yesus au tu Tuhani gabi pas solhot nak Tuhamuna adok pertaliat taiba Yesusi. Jadi hadiah luar biasa. Itu anak kurang ketuamu. Hadiah Natal luar biasa do. Argana. Debata bu ita bereng. Yesus. Bu ita bereng. Gaya hidup Nabi Nuan di debata bu ita tiru. Seret miroha. Dok kesederhanaan. Gaya hidup na marguna di debata. Dohot di jolma. Boita tiru senibana. Hidup na macai solhot tu debata. Dohot turongat jolma. Woi, ta tiru tu ibana. Ima nani haorona. Uban gabe daging ibana. Olah cukun-cukun. Atik biaro halak Yahudi dope kita. Atik biaro pe halak Junani kita. Na solo majalo. Dahulu Makkah aporsiai. Saya nih porsia ma kita. Dungi dihita ma ngolu Nabi Nuan nai jalaima nagabe ngolu sisa lelenga. Amin. Jahuba debata nami mauliati upasatami tuho diasi do holong ni roham naong mangaluas hami sahatu pesta Natalon bui marlas ni roha Majalo hatu tu bumi. Ho ali
di bata nagabe jolma. Nagabe sitiruo di ngulu nami. Jalan nagabe hanguluan nami. Pahok ma Tuhan. Si leon nasyakoi. Gabe hanguluan nami ganup marsada-sada satok-tok kami mangulu di bagasan parsi solhotot tuho solhot tuho solhot nak tuaka dongan nami joloma asima roham Tuhan pasahaton nami tuho akka dongan nami namar sahit nakso huguari hami marsada-sada alai posdo rohanami takas do di hoi sudi saya ho mana pamalupon sahit nasida bi saya unang mapakurangi persahiton nasida di lasni rohana sida lau majakon haroromi asima roham Tuhan sude pasahat tami tuho gulumbi ni ngulu namion sahoma napunahami hodi hami di hotok tong tuksotar sirak kita bayanon ne manangahape naditanon sesa dusa nami calo tangyang namion marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Upa pung pilihat tujulu ngaret de mahita.
mauliate mari Tuhan Yesus, hataina onggabe joloma, papatarho dirina di bagasa daging. Ibana do debatana papatarho dirina doho makilala diakka, nani adupat doho nani ani ganuk joloma. Ibana do debatana radi rap do hita. Atik pe pardusa do pe hita alai rodo ibana manopo hita. Taha mauleatehom maholong ni Tuhan na balagai. Marhite na mangulu hita hobar tu hatana. Orang di jabung hatanai, hatai dipakai hosing jatai, Indo habis tarena sumurungi, Jupang nomura sudi banoni, Om kira habusuni, Tarohon madong matabi, Ami daunang junupi, Haratu jaluna dengan musuni. Tak pasaha ma piliata tua mata ribata mertangiang maita. Ali debata amanami nadi banua gijang. Oro haroroan ni saluhut si leon nadenggan. Do nasa uli basa nama uli utus. Kupasatami masian na lelom mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi wak na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti asahu parhasyak kami pilihanon. Pati bulhok karajaom mo di tonga-tongani huriam. Doh di portibion. Buhay marohanay marhiti-iti todim. Asalam hutad dahami gudang ni si leo-leo mitu hami. Asalam girigir hami madok mauliate tuo. Marah hite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama nami na di banua gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya ro maharajaumu. Saya sauk malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Leom matu hami sadarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan nomor dosa tu hami. Unang hami tu giotu pangujunan, palua mahami, sian pangago. Di pasu-pasu, jala di ramoti, Tuhan de batama. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho.
Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasar homa damena tutodim. Selamat Natal, mari kita sudah.